prangsi ka do we karbing long rat la pen ESWS di masau rat ke duana phan tame prangsi kardom nang pajirlo to pinong we tame ni tum ani wang sunak taxi toksu mate chinggi ji than ponji laken tum dak dong kam DTC aku tum pinong we la bangso toksu chinggi than pon long puthot nang che tong dun thudo lake tum long bithunga consent silong tame alang like General Secretary lo alapen dak dong kam committee long PSLC alang like khonsing teron alang like dak dong kalong da president no pulang lihilo la sonak taxi ni tum long na chi tong dun do rongkhang constituency pen alang like kedam tang atamik president alang li rongkhang long alang li siki kilo la si alang li men la ke li dong kramsa pulang lihilo la sonak taxi pinang wenang chi tong dun do thulang itum dong kam kamalong itum APSLC amate vice president no alang li ke Jospel Hanse ala pulang lihilo la sonak taxi sorlong bong pen APSLC pan ka ching hon par pik alang li ke women wing la dak PS long ke president lo dong kam PS long alang li men Sabatina terangpi apu alang lihilo la sonak taxi itum long na chi tong dun thulang la bang so dong kam long la dak dong kam kamalong PS long alang li ke president lo Rakesh Pator apu alang lihilo la sonak taxi nili mena bangke humbor sing ronghang nili ke bithunga konsensi long bangke nili public secretary la pen ke dak dong kam long bangke lamje sarpulo la sonak taxi dolang cameraman alang li la ke pinong we bangya dim masap su katura do cher masinang durunde de lo alang li cameraman lo alang li la ke dong kam long tame vice president lo alang li men Bikram Teron nitum athip alam ne langam delo nang jasemet pet nitum pinong wela bang so tok so ke bang nang ko kalam ma kela pulo itum long PSLC sar coursing timung pen chenglok itum long sarjai kathar alang litum han KSA lapen kaprek BGPS tong atum karbok thap lapen ke KSA tum ituma sarjai kathar phan kai adaya vipin pen mate ke chokche vipin pen mi phi ki kai labang so puthak sin tum ching wai ponji la si jasmet pe labang so puthak ne li ka pathan ponji por pingtung leitum bithunga consistency long alang li ke General Secretary ke hai khonsing teron ola bang so kupia the posil tum phan lapu anset KSA tum pule lapuson itum asar jai kathar aphan ami phi ar het pi mepen thomson rong pi KSA pu che krong tum la me kai chok ma pula bangso apu thak ko man ne arlo background mate kar chak dun atum doma la bangso pu thak posi nang li klar dak penang li ka chinia teng penang li la bangso lam thanik dei phansi ni li pornang pila chorolo nang li phan aprangsi KSA pulote KSA meaning ko pilo malang tum chichinyai karbi student association pulo mate la balang tum chichini pa me nei non bang ke KSA student pulote student tum ke claim niya ot aron ke non kopima ulta si claim rong lang tu KSA pulote non ke study di sarta plomati study afansi dam nangi loke thana tum phan ko ansi ke chirai dun nangi ma ke lang ni ma la ha ar pusia lang tum claim ni non bang ke student na ot pulote bang phan mi phi khai nai ma bang phan kidnap dam nai ma bang phan sorsar dam nai ma la ha ke student ma ot kalimati di student pulote la ke teacher satum ke than hala hai salang tum follow ning kitab long ko pi se ke tong ma hala hai salang tum rat phan than ngi non ke aron re akam si non ke lang tum ke claim la so putha ke ni di jongdam ji non la so case e tum phan bang ke komane arlo pen instigate do ni li pui bang ke instigate do karcha ka bang do kok si la puson lang tum jak ko horang ta claim hai delo alang lum chipu KSA ke khayar anmorang bungu si chipu mati backbone of society ke lino backbone of political sawatum ke nili pen jong nai bangke komania a leader satum karchak la political leader tum karchak do ko posi alang tum jak kong horang non claim hadelo nili jong dam tung prang gedam tanga KSA tung ke bang khai pan chi song pame roman script handa bang chi song aku pipine khai ke song rang tum chi song same nono bangke la non ke do bob BJP sarkar hut la poan la KSA tung ko cheplang are ke KSA atum phan karchak atum do ko pot nili jong nam tun hala karchak atum ta kemisen kali suppose non istima CM tuliram long ha alang litame la pusona leader itum han karbing long phan ke out kali alang li kek ka chisong along pudame alang li ke dunai he hamane mamalan si toy dunji alang li arjap plut ame thang dun plut bang claim na he la pen hala tuma MP same la puson alang li ke thek ser pusame arlo song ben si surrender pen si ke wang amasi hala alang tum ke claim pa prang manne phan ka kidnap manne phan extortion da ho pini lahai ka demand lahai atuma leader tum sinon ke konsilong do ko yoni si
hala tuma teng je pondasi la tuma dak use lo alam mangke alang lum cipuji nang je tum KSA ke claim pulote konasi khai ke sungolong si arjab nai hala non ke chepoi lokela ala sainik school pulote pilo lang tum chini neng KSA tum ta sainik pulote ke isi kuma biho soldier tum ha soldier pulote la ke army pen chenglok lahai lumati la so school ki bidang phansi non alam ka ngaje phomati hala paklong kasama piho inghana phule long alam ende hala dak akar bidom bang chipulo ke da ke tum fisar ben ke do po tum dak ke pek thek pu oi fit sta angko la so thom som rong pi tum bang dak dam pen mane phan ke ther ke hap mane ke bai do lo itum la puson na long le long chipi dunu te tum compensation la hai long impusi ke bai dam ta do po la si la ke tulirang rong hang le claim dam de sa arlo ke la tum phan ke claim ke la tum chal mati anda lang tum chi ne ki pu ke tum khai ke sung long se arjap thebi pu ente pini ente ki tum ka jaga thare tum kar bia khali mante alang phan mi fikar het pen ke kai ali ko pilo long po di lagile ha Narendra Modi ha ko mane Amit Shah ha himonto tum kar biang long aron ri pen ke claim di 60 long pa phu halai phan se lang tum chi song nei mati non ke mena kar biang long angbong ke do ara tum sila puson chi claim rong pote non ke bang bi umi tum ke kopilo matha po di matham tha non student anu tin da mek do rep lo mati non ke social media din usomar bihek thek ta non mobile lang the ke daga tum ke student si gija plote la matham tha de student si gija plote la student tum kopilo future ke man po di gunda sinang manet po tang sak pen si non la puson se aron si bang rong po asi KSA tum ta aron tang pen lang tum chi claim mon lakar bihejan khai yan ka chi sosar bangke nang ta amuto long ke tok chok che delo backbone of society bangke nang ta amuto bangke la chok che delo na sinili hin pen ke pan alam than sinungwe bangke ing ton karo kardom to churu lo alang li khonsing teron ke hai phan tame alang li klar dak pen ka chini alam the an itum manang than lo la son dak taxi litum long du thulang nang chi tong dun do la ke suar lo ahin pen lo itum dong kam long mate dong kam PS long da me alang li ke president pilo alang li phansi puthot la tum KSA tum ku pia thesi le tum han la puson menang ke kai tum asar jaiga thar phan menang ke kai pima ami phi me ke kai pima la hai putha KSA pote ko son se ke do ke thak ning ma putha alang li terang pi mate sawati na terang pi pen le la bang so alam the pathan thuluna to kardom nilin ben ke jong dunji ke la puson lo je KSA tum pulote ke kisungolong si arjab dunang ji la pen ke konat ma ke kisung la pen me tangte lang tangte mate towar ke lele la haya di malong si lang dunang ji mapu la pen ke konat school si bench desk ke tangte la pen ke than bang atum than pa me lo ma than pa me ma la pen irregular dam ma dam de ma la hai ta alang tum lang du nang ji ma businili hin pen ma tha pon la pen alang tum non son ke ko son la student alang tum me KSA pulo si tame ko son la alang tum non son me phi ke kai pu bang ke alang li tum ke chok ik e pusnili hin pen jong du alang li tum ke ison ben lang dam bro pulo te KSA atum pulo te student atum ko son si non e prang ke wang ke messenger lahai long si lang du nang ji ma busin hin pen jong du nung ve ke la pan la pen sing toni kok lo kardom to churu lo lang li women wing hin bem submit hek anason li tum phanang than lo la pen tum KSA ko son si ki du ke thak ning ma phan ta me lang li jong dun lo itum asar jai ga thar phan la so puson mi phi me nang kai pi pu thak na me lang li ka chini son an ben than pa chini polang li phan churu lo la son dak thak si li tum long na chi tong dun thulang dak dong kam long dong kam pi long PS president ke hai Rakesh Pator alang li phan sinili puthot lai litum masar jaiga thar phan mi phi ar het pen mi ke kai pi la puson na puthak palang ningar rolam ke pathan ponji phan sinili apor pithula kardom kadok awe karbi anglong arat lapen tribal arat kadok awe phanta kardom pajirlo kardom nasi piniapor toksu pen nang litum kadok awe mediang no kewang nang ko kalam thea bangke isi ningdu kalam athe KSA atuma puthak siwang nang koklo
wang ve puta un athe nang li tum ake klem ake dam ake chok che si nili tum phanang pe klang lo la so joine si nili tum wang nang kok lo inut IAS retired in jai ka thar sar alang li inut saru sar hanga munit lo alang li ke klem ke dam ke mesen karbiang long arat kaduk kawe East West di Mahasau arat apan anta tribal arat apan an kapang rumah banglo lapen alang li ke klem ke dam ke mesena joksi non lapa an arat karbiang long arat atum an alang li PC dun toilo sita ke dam tang patumi di kapor jai sar apan lapuson si ame piar het pa Messi alang li pan ke kai asom si nilitum apan nang peklang lo lapen alang litum la puson ake klem ake dam ke nilihin ben kama thadun ke alang litum a phi komane political leader atum karjap dun atum do pusi nilihin pen bangke mathat thiplo athe alang litum ke student pina alang litum ake klem naing ake dam naing ke dam tang Meghaloi border along ron mai ke don non anta judun e plengon haladak alama puthak si alang litum ka protest naing lapen la sondak taksi a dudu kolonia long haladak alama puthak si alang litum protest naing lapen la sondak taksi karbiarat atum phan along eviction adim do lapen non la sondak taksi Sainik school halabang so puthak si alang litum claim naing dam naing aporlo lapen hawarar lo kodaksi school ke claim ke dam ke chok che ke doma teachers atum kodaksi ke wang vema haladak si alang litum cepat dukdun krup pen kapa meji apansi bor inaing seta alang litum abangke labang so abangke claim kle si alang litum la pulson political leader atum apansi ke mesen a leader inut khai apan kapa reng ji apan ke claim ke cepat duk krup a leader apansi alang litum kham kherong bulote mate alang litum ake claim ake dam ake melong akeng kam isi ka petikung tut akai bong sonang plang don rong pulote labanga ke chok che pusi nilihen pen bangke pudamji mate jongdam nang kokpo lapen lapuson dak taksi neli KSA tum phan arbok waret la so bang kali penang ama KSA tum do mesen akam ke claim alang li tum phan ke nili ninga klong bana ke ro pilo lapen alang li tum phan sitame ke dam tang ke claim ke dam ake me an apan ke nilia ke ro sipilo sita la son alang lituma ke chok che abangke nilihen pen la pusona kam ke kachok lema bangke ke bang jilang apora ni ana bangke che khang nang po pusi nilihen pen chuning ridun lo la pen la bangsu la non pinungwe son nilituma pan la puson tokso long kaning jenang kok abangke mo phongka preke nilituma pan paning jelo la pen nang litum ta mesena kam si klempon po busi ning ke thepen ipinu ya por ke nililam ta apan sing ton koklo kardom to churu lo alang li dak dongkam pi mate dongkam kamalong alang li PS president ke hai Rakesh Pator alang li tame hitum phan KSA tum sar jaiga thar phan mi phi ar het pen minai kai pi puthak alang li tame ningar lo lampen pini labang so tok sulong ban che than dun lo ta pen alang li phan na puson e than thek pot ni lin pen tame churu lo la sonak thak si li tum long na che tong dun du thulang rong khang constituency long ke dam tang president ki khitang abang phu ke hai li dong kramsa alang li si puthot i tum phan labang so puthak lam e tum phan nang than pon thu po asi alang li phan por pila aprangsi apor nangi pipon pot churu lo kalang lo yilitum a president mate ilitum a founder fanjong si nang pupidet blote itum ta doyoje puge chini nang pumati di lasi nili aprangsi ki pudam bangke akaprek phan ke ni pudam de lapen kaprek organization hane puam de je KSA puta do sitame la roni KSA fansi nili kapachini mate kipudamji kipudam bange lamding road KSA Thomson rongpi lapen mirjengkro KSA to mansi nili kipudamji piposi nili pudam nang kokma pulote laloje ili tum gaching honai humble president sarjai katharaphan amepi arhet pa mepen alang litum mekikai labange
ning duk pi kalam lo athe kedam tang hut ilitum theglong lo mate arjulong lo e meg hini no hini ben si theglong lo arjulong lo hala meghalaya border la gorkha association mate gorkha ajati tum alang le tum la kes e phan kang ton kang thi me junono di ilitum charju no dak charjun e det anta alang le tum nang ton pilo sita me halabang so hot bang ke kes e tum busta me ame phi kai ke la pen alang le tum sodak pen ingsai busta la pu rong pine pupu agambra long si chepang samchot na si halabang ke ka chepang samte ning samse nona son ilitum gaching hon nai asar jaiga thar han me phi nai kai pi blote lagai chimilai le pena lamlo di chimilai le pena lamlo la si la pen do thulang kedam tang ahut KSA Samson Teron man busta me sar turam rong hang me jununo kang ton kang thi nang korak de ji pon da alang le ning je lo tangte hala sar turam rong hang phan ke la KSA tumta kai theklo ma di kai ke la si non la dak bang ke la Thomson rong pi pen la mirjeng kro KSA tum ke CM turam rong hang archak kluk alang li press meet hang ham mate alang li tumhan la media aphan an pangrum pen ke hang la pen KSA atumhan pangrum pen sila bang so alam mene rat aphan apachita ka posila non la si alang li tuliram rong hang press meet ke hang ham ajoine si Thomson rong pi pusta me chepang tang ui la so chepang tang ui pen ke a hok si klem lo ma si pute patumi son ge prisek charchi malong ge alang li ke ke modu nei ar ni lo ilitum korte ilitum amumar pai frun po frun atum kedam tang dimasaron hut pusta me kithi labang so kachike mo nei ar ni sita me alang li la Thomson rong pi KSA tum bang ke haladak ilitum amumar korte tum kititang phana chike mo yeli alang li tum bang ke ilitum ching hon nai asar jaiga thara phansi ame phi sinang kai pirong lo la si lage jaiga thar phanle ame phi le meke kai lo lage atumi ke litum la prisek long kachiki mo tum handa kai pon phruima pusini ka mathada athek kachiki mo jiar ni si labang so sar jaiga thar ame phi kai rong la si lage chokchi pik alam lo lage la si alang litum han ne chuning rei non kewang jilang bangke lapuson klem klederra pupu hin chingwai sar pen sar jaiga tharta chipuluga di litum long thangnata alang litum a president mate alang litum asong pen sar jaiga tharlong ke dam chingwai dam pu ave amuk chok che det nang tum che pare tha pu alam ke thangna ta vi pu lason klardak pen sar jaiga thar mata chipulo la se alang litum itum ke mapui ho asumar lang mati di sar jaiga thar asumar lang mati la si ala itum apia polong yong si la jitu nang dam pipe nang pare pitha nang pakeng pitha pu puam de te masing pakeng pilang la si son thak si alang litum a president pen ma cheng lok la Thomson rong pipen cheng arjap thip si alang litum bangke sar kursing timung han ala ajo apor alang li kisang ninga por alang li an kichu ninga por alang li kisang ninga por pustame alang li tumbange menet nebam check pen gari arlo thapon thot la si halawang so apot si la kursing timung mate APSLC asong tum stame la Thomson rong pi mate mirjeng kro akese tum hande kip nepar pu chipunang koklo ake ong akese la anut kaprek akese tum han laki pudam gali laki jitu la KSA ga chikrong KSA pu a choi ching choi KSA pu a mena chetok atum matela Thomson rong pi lapen mirjeng kro atum ke kleme chok chi dera join ni si labang so kidnapper puta punang koklo si kaprek KSA tum han bange pudam de nang litum chitin dam nang ne labang ke stame KSA pu a men enang ko masi nang litum han ta nang ropon free nang naglo lasi laso nang ki ropon free ang nagbang ke laki hala jitu kursing timung han kidnap ne matela
thomson rong pi tum jong si ajo phir lo la tum kidnap am de mate nepam de gari ar lo thapon pe hanane pon pe lo te kidnap potai tum pudam de deji chubhong jok flo ji alang li tum ke mesen alam alang li tum face to face la puching che tong lok pen alang li tum che hang pa mi pen ching ki pa mi pen bolote alang li tum handa kidnap pu ge epicelsi asong pen ke jong am de deji sita me la la tum sar tu ram rong hang karchak dun klu ga join si la me me hin no akam sta me ke claim a join si epicelsi tum bang ke kidnap pu ir nang koklo lan chalo to churu lo alang li dong kram sa ke hai tame li tom phan ka do ve carbing long rat phan tame alang ning hang ning lo alam pen alang li labang so dim pen lam voi tame pilo la pen alang li tum ke si tum phan alang li tame thi invest tame ning je pon lo asi just met pet ni hin ben ki jut selam kan ye pon ya the pi lam bang ke la pulo nili padap het jong da me nili social media long nili Facebook live tame dam lo asi non long boys tame nili labang so ke than pon je bang ke la pulo KSA pulo tangte mu pen ni tumta pulo konama khe kisung thektik do halada koson se abirta ke nam thegi malahai si matha na yi pusini la prangsi KSA tumhan pudam lo jase metpet KSA yong si dui pulo tangte sita me no son son thomson rongpi lai tuma KSA tuma son son bange lang amlo pulo tangte kali ta BJP a phi kalang da BJP a phi tuliram a phi lok kidun ke lake KSA pudam de po arang li phan son son ke hogram ning lake BJP agent mate BJP long klembang phupusi irnang kokpo si KSA yong si do pa mi thak pa mi pulo tangte nang li to masai hem do nang li to masai hem along che claim che dam vet non ko nama si itum education awareness la puson na sai ke deng nai school ke meme la pen ko na si than bang ke meme la hai ke lang jari gi ke nang li to masai lo bon sa me piniar ni lang tum rat chari song song si nang li tum itum ham phang song mate racharya song long nang tum la puson lam thama nang che tok dona reji la puson pulo tangte nang tum ke BJP mate BJP agent pusin tum punang kokpo lasi ni ka prega lam ni lipading elo lasi jasse met pet karbeng long non kachari bom tuliram rong hang ke hai mu pen het jong korte da met pulo nang li tum KSA phan la an gaching hon pulo tangte ko son pensin nang tum a hudisi KSA phan nang tum kangton kang thi hai lo itu masar jai ka thar ke piniarnian ta me KSA phan kang ton kang thi pula pusona velang mon sa me tuliram rong hang ke hai si em bang ke alang li ke tuliram rong hang ke hai ke la itum KSA mate inut mesten abang phu mesten ali dar mate alang li ke claim ke da mesten la pen kai ke da education awareness claim vera bang phu pansi kang ton kang thi la puson ki claim la son pulo tangte lang li KSA phan ka ching hon CM mana lasi labda ka bangke tuma sarjai ka thar tame ke chokche puke ave pusini pudam ji hala bangso warni isuma sar coursing timung phan ke nepon kang hu pusan si che plang de lotema a hema sor yong sinut bak du pusante latana tum pon ta thangala mavi monsame a hema sor ave pin na kusinang tum pon det pulo tangte a hema sorum tan mang hum memelo nang tum KSA tum nang men chikrong dak lo pusame KSA tum si pon busame ajukang tinga por bangke nitum manghunang koklo la bangke jok ta mening jepu lasi a hok vegalam bangke tuma sarjai ka thar tame ningje nang koklo jase met peri tuma sarjai ka thar ta nutina KSA phan lege jongdam ke kalilo sita me nang le tum la ki claim vek la bangso ke ne pon check atum ana phansi mane KSA pulong bang kip ne parpu ki bi poncho anutina bang putina KSA phanela puson ki yongdam puge kaliji lasi ka dogove karbing long ratum tame itum phan ka preka song atum ka prek nono son BJP ai jen atum itum sarjai ka thara phan karbok ponthap ko sonsi itum khelong ri long pat ka ching thur long le det pen nona ting kisung krung ke do very mapu tum do pik alang tum nang pa mang hu tum do pik lisi itum ka dogove karbing long ratum tamela pusona bang mang hudun nang ne lasi a thipi bang nili enam delo Thomson rong pi KSA to mason sona bangke nili KSA pu bangke nili hin pen ke hok helo pini penam para bangke alang tum ke racharya song BJP bu sineli irdam nang kokpo mate tinamang kokpo lasi lapuan me kai set pulo tangte langdam thamu het jong tum korti ta mening jelo gorkha tum itum aphan KSA tum phan sunglor pen kang ton kang thi tum han me hinun nai pu te piniar ni tum ku pisi KSA tum hala dak action ke nam hailo ke andam doloma ave lasi la puson KSA pulo tangte tum regional party phan cholang rok
tangka poisa ave pemanang lang rop tangka poisa pitek thi pemanang lang rop ditia KSE tumke lake KSE pura cekrong nang nelo lake itum BJP along ke klembang phu pusi irnang kok poja semet pet thomson rong pi phansi penong lor pen labang so atok so long nili hin pen ki pui bangke nangli ke KSE ke kalilo KSE tum han ke pehai nudun thu dia tum lo KSE tum kon ne klembari matum do piglo klembari tum do piglo pini arni an bon sistame la puson klem klepin nang litum kacari pon non KSE tum hilo la puson asai klem cengke la si KSE tum hana nong ke pehin nu ceng nong pi juno ceng bote thomson rong pi KSE la pen merjeng kro KSE tum si la puson mumu da me phurki mulong da me dukok pu la si penang we bangka port ulo pasini tum pan pen si pijut pan kokpo kaddo go we karbeng long urat mate east west di maso warat ke do an atum inglong khai ke do an atum phantame penang we la bangso tokso bangke la pan si pijut koklo ni tum kaddo go we phantame kardom